Velkomin aftur í Nú árið er liðið, áramóta þátt N4. Nú kemur rúsinn í pílsöndanum. Við ætlum að fá Maríu, Kalla og Skúla hérna í settið. Velkomin! Gaman að sjá ykkur. Takk! Það hefur aldrei farið svona vel með því svona... Maríu miðunni, svona, og þú hér, svona. Geðveikt sett. Rosalega eru þið fín líka, þið matsi alveg í setti og svona. Konfekt og alla græjur. Já, alla græjur. Það átti að gerast. Hvernig eru þið stemd á áramótum? Yndislega. Eru þið bara peppaðir? Já. Já. Þú peppaðir? Ég er peppaður. Alltaf peppaður. Ef við byrjum aðeins, María, á stöðinni, sko. Miklar breytingar á árinu, eða hvað? Já. Eru alltaf svona miklar breytingar? Nú, ég frekar ný og er þetta kannski svona alltaf bara? Finnst þér hafa verið svolítið að breytingar? Nei, sko, ég náttúrulega kem bara glæni og ég veit að það voru breytingar, en kannski er þetta bara... Nei, það fjölmiðli er alltaf í einhverju breytingu, en þetta var óvenju mikið á þessu ári. Okkur fækkaði snarlega og við þurftum auðvitað að berjast fyrir líf okkar og gerðum það, en fólk fer og annað kemur í staðinn og við vitum nokkuð meira hvert við ætlum. Þannig að, jú, það hafa verið rosalega miklu breytingar og komið inn frábært fólk og... Þið eru svona, ekki gamli refi, en þarna kemur einn sko svolítið ferskurinn, með smá kvelli. Skúli, hvernig er þetta ár búið að vera hjá þér? Þetta er búið að vera alveg klikkað ár. Og ég man eftir þegar við vorum að koma inn á svipuðum tíma en sátum á kaffistofunni og þú spyrir, Skúli, veistu eitthvað út í hvað við erum komin hérna? Nei, við vissum það ekki neitt. Ertu einhverju nær núna? Já, ég er einhverju nær. Og er þetta eitthvað sem þú ætlar að halda áfram með eða? Ekki spurning, þetta er náttúrulega töluvert meira skemmtilegra en ég átti nokkuð tíma von á. Og ég var að fara aðeins yfir, sko, hvað erum við búin að gera á þessu árið? Þú ert með einhverja tölur, María, eða ekki? Ég elska tölur. Þú elskar tölur. Komdu með tölurna. Sérstaklega þegar það eru jákvæðar. Jú, veistu það að við erum búin, þessi sko fámenni hópur, góði hópur, erum búin að gera hvað? 355 innslög, þætti ætla ég að segja, þætti á þessu ári. Og erum þar með búin að búa til 200 klukkutíma af íslensku efni. Er það ekki að nokkuð? Takk fyrir. Já, takk fyrir. Og við erum auðvitað alveg rosalega stolt af því. Og við bara aðeins, nú ætlum við að fara þessu upp á fjalli og fá aðeins að bara segja þetta opið við fólk. Þetta er það sem við höfum verið að dunda okkur við á þessu ári. Ef dund skildi kalla. Já, dund skildi kalla. En ekki bara við hér heldur erum við náttúrulega með fólk bæði á Vesturlandi, frábært heimi þar og fyrir austan og Austurlandi, ég bendi hérna í þessar áttir. Já, það er alveg áttaviltu hérna. Já, og það er náttúrulega, það sem er svo skemmtilegt við þetta og það er einhvern veginn bara þessi hópur er svo flottur, skemmtilegur, skapandi, svo gaman að vinna með fólki með ADHD og sköpunargáfu sem riggar upp setti bara eins og enginn sem morgundagur, þetta er bara yndislegt. Og þetta erum við svona þokkulega stolt af þessu bara. Jú, við erum það klálega. Jú, og það er líka það sem er svo skemmtilegt við að vinna í fjölmiðlum. Það er svona með púlsinn svolítið á mannlífinu og atvinnulífinu og öllu þessu og að vinna með svona fólki, þetta er svo mikið teymisvinna að sumir halda að þeir sem eru fyrir framan vélina, það er aðal liðið, en það er sko aldeilis ekki þannig að tökumennirnir, grafíkin og allt fólkið sem að vinnur að þessu og þegar það verður til svona ein heild að þá bara rennur þetta í gegn. Finnst ykkur stöðin vera á þessari hérna leið eitthvað? Já. Það er ekki nokkuð spurning. Nei. Við erum bara á upplið. Já. En talandi svona púlsa, ertu með ykkur svona, Kalli, svona sérhæfurðu í einhverju eða ertu jafn spenntur fyrir öllu? Reynir að fá verkefni í einhverju einu geira? Nei, sko, þegar maður er búinn að vera í fjölmiðlum og í fréttum í næstum 30 ár, þá verður maður alltaf kannski svona sérhæfður í einhverju og ég hef lent í atvinnumálum og svona sveitarstjórnarpólitík en svo er ég með hana Maríu Björk sem er félagsfræðingur og hún hefur svo hún er með svo gott auga fyrir að virkja mann og einn daginn í sumar þá bara sagði Kalli, þú ert að fara að gera garðyrkju þátt og það vantaðist og það aftur kom svolítið svona fíl á mig ég er ekkert garðyrkju ég er bara í atvinnumálum en svo bara hvað það var gott að fá að fara upp úr farinu og fara að gera garðyrkju þátt. Akkurat. Nú getur ekki hægt, nú ertu farin að rölta á veturna. Nú er ég bara með jólarölt líka og allavega. En þetta er einmitt við fjölmiðlana að fá að vera í öllum skapahlutum og
trikkið í raun og veru bara það að vera maður sjálfur, ekki þetta upphefja sig. Og vera forvitin eða ekki? Jú, vera forvitin, en þetta maður í raun og veru hangir í þessu starfi vegna þess að maður fær að vera í öllum fjandanum. Kalli mig, þú ert líka svo skapandi, þannig að við skulum alveg halda því til haga. Já, en bara að vera með þessu frábæra fólki eins og að fá Skúla hérna inn og að vera með svona ungu fólki og það svo frábært þegar maður orðin, þetta fullorðin, að ég með mína reynslu og þetta unga fólk það kemur til mín og spyr mig spurninga því ég með reynsluna, en svo ég að koma til þeirra líka sem að ég kann ekkert á og þau taka þessu með svo sjálfsögðum hlut að þau vita eitthvað meira heldur en ég og svo veit ég eitthvað meira heldur en þau og útkoman verður bara frábært heim. Það ekki amalegt að vera með svona refi hliðina og segja getur spurt hann hvað sem skilur. Ertu búin að vera svolítið svona meðan hérna á spýtdæl? Bara öllum stundum sko, ég lendi aldrei í vandræðum, ég get alltaf hringt í Kalla. Nei, eða öfugt. Og þetta svo mikið bara í lífinu öllu held ég, það að bera virðingu fyrir hvort öðru og allir kunna eitthvað fyrir sér og ef allir leggja saman, þá verður útkoman enn fjórir. Og ég ætla að segja bara eitt í viðbót, já, vegna þess að okkur fækkaði, en mér finnst einhvern veginn 1 + 1 hafa gert 3 í ár, algjörlega. Það einhvern veginn bara hópeflið og allt hefur gengið. Hvað fækkaði framleiðslan? Hún hægist ekki þannig? Nei, hún gerði ekki. Þetta frábært. Svo líka frábært að fá því. Já, þakka þér fyrir. Ég held alltaf enginn, nei. Hérna, áður en við höldum aðeins áfram, þá ætlum við aðeins samt að sjá hvað við erum brisk, hvað við gerum mörg mistök. Sjáum hérna mistökin. Byrjum á ferðaþjónustunni sem ört vaxandi atvinnugrein. Ég man ekki hvað að segja Húnaþing vestra. Við höfum vaxið ört. Já, komið sæl og verið velkomin í Húsavík öl. Það lag hór hérna, hann var akkurat. Aldrei talið jafn marga í Þingeyjarsýslu eins og enn, nú ég í ruglinu sko. Við getum þó ekki allavega eina hvalaskoðun í uppskrift. Komið sæl og velkomin í eitt að annað. Desember kominn og sagði eitt að annað. Jú, alveg örugglega. Saltfiskur eins og hann gerist ferskaskur. Nei, í Eyjafirðinum, nú... Sauðárkróki, þar sem við ætlum að fjalla. Við ætlum að byrja á skólatækni. Komið sæl og velkomin með okkur á Þingeyri. Þingeyri hefur síðustu áratugina glímt eins og mjög mörg önnur þorp í heiminum við fólksfækkun. Og nú þetta litla þorp komið í verkefni sem ber heitið málþing sem ber yfirskriftina skapandi fólksfækkun. En já, ég gleymdi alveg heilu drasli. Þingeyri eitt fjölmargra þorpa í heiminum, já. Nú, hér að hefjast í Blábankanum, fulltrúar frá japanska þorpinu Kibakami-yama, ég vissi að ég myndi Yama, en þeir segja mitt að Þingeyri eitt fjölmargra þorpa í heiminum sem glímir við fólksfækkun og það hefur reynda verið því halda þeir fram Japanarnir frá þorpinu ég get þetta ekki. Og svo ólík bitans. Þetta lyfja ávísandi klipp en lyfja ávísanir gestur þáttarins að þessu sinnum Jón Helgi Björnsson, ekki forseti. Við förum inn í heitir það Kjarnaskóg. Þar verið að búa til þessi hæglætis, jólatré inn í Kjarnaskóg, kaupum okkur jólatré en Vaglaskógi, þetta Kjarnaskógur. Niðurgreiddum íþróttar, til dæmis núna, ætlaði að byrja búin nýtt. Byrjum þetta aftur bara. Mentur úr aftur. Kynnu. Og þá erum við kannski búin að nefna... Shit, var ég ekki búin að setja á silent? Munið hvað ég var að segja? Þetta var ekki mjög gott. Já, ég skil. Já. Okay, ég sé svona leiðilega þætti.
Það full langt, kannski. Hvað er það að gera á þetta? Ég veit. Ég byrðist bara afsökunar á þessu. En áfram höldum við. Svona getur þetta verið. Hérna sjáu þess að þú ert að tala áðan að við lítum ekkert alltaf svona vel út eins og við gerum í myndavélinni ef það væri ekki fólki fyrir aftan hana til þess að láta þetta. Lætur okkur lítið vel út, já. Hérna, Kalli, ef við spyrjum þig núna hvað eitthvað svona úr vinnunni, eitthvað svona eftirminnilegt, eitthvað sem stendur upp úr? Já, svona það sem stendur upp úr, eða eftirminnilegt, það var einn daginn, þá sagði María Björk, heyrðu, þú ert að fara hérna, þú ert að fara í Skagafjörð á morgun. Já. Og ég var búinn að vera eitthvað hálf leiðilegur og svona, heyrðu, sá dagur, ég muna eftir honum lengi. Það var bara æðislegt veður, þetta var sem sagt núna bara í haust og við byrjuðum daginn, ég og tökumaðurinn, að við fórum upp á topp Tindastóls í snjótróðara og þarna bara blasti við Skagafjörðurinn, maður sá í Húnavatnssýsluna og þetta var æðislegt. Svo fórum við niður, keyrðum upp á Vatnsskarðið og þar hittum við unga þýska konu, alveg sko með mikla menntun og hún að hanna járnbrautakerfi í Þýskalandi. Þarna býr hún svona afskekkt, með sína rollur og hesta og hún fjármagnaði dráttarvél sem hún þurfti að kaupa með dagatölum. Við tókum viðtal það og þetta var alveg magnað. Og síðan enduðum við daginn að keyra víðar Skagafjörðinn og tókum þar viðtal við aðra þýska konu sem hafði endurbyggt gamlan íslenska torfbæ og þetta var svo magnaður dagur. Nú skilur okkur ég vil alltaf verið í Skagafirði. Ég alveg viss allir skandalarnir á árinu og svona, ég gleymi þessu fljótt, en þessi dagur, hann mun lifa lengi í minningunni. Enda greinilega magnaðar manneskjur á ferðinu. Já, alveg þetta, og afraksturinn var líka góð innslög sem skiluðu sem maður var ánægður og þetta var svo flottur dagur. Þannig að næst þegar María sendir þig eitthvað þá bara tekur því mig bros og veður, engin leiðið því. En María, eitthvað svona... Og þessi ferðalög, og það er bara það sem drífur mig áfram í þessu starfi. Það er að fá að hitta fólk, alls staðar á landinu. Og einhvern veginn spurja og fá sögurnar og svona, það næði mér svo mikið. Og ég veit nákvæmlega hvað það talið, þetta er einhvern veginn svona drifkrafturinn. Og bara að það hafa verið að vinna á þessu ári frá sko Þingeyri, Flateyri, Ísafirði, við vorum þar, og alveg austur á sko Djúpavog, Egilsstað, allt þetta og hitta allt þetta fólk, veistu það, þetta er einhvern veginn svo magnað og það eru forréttindi, þetta er ekki einhver klisja, þetta eru forréttindi að fá að hitta fólk út allt land. Akkurat. Mér finnst það alveg dásamlegt. Frábært, en Skúli, svona ef við förum aðeins í persónulegu svona hliðina, ok, þetta var náttúrulega kannski stórt að byrja að vinna hér, en eitthvað annað svona sem stendur upp úr svona í þínu persónulega lífi á árinu? Það stendur upp úr. Það hlýtur að vera þetta og það er svo margt í þessu sem að stendur upp úr. Ok, tölum það bara aðeins meira með N4. Þið erum alltaf í vinnunni. Ég meina, það er náttúrulega, mér var hent í djúpulögina þegar ég kom hérna inn og ég átti strax að taka viðtal við ráðherra, hann Gumma, og ég held ég að umhverfisráðherra, ég held ég aldrei á ævinni verið jafn stressaði fyrir neinum hlut. Svo svona slípast þetta til og síðan var mér aftur hent í djúpulögina þegar ég átti að gera mína eigin þætti. Já, það var það. Í lengri leiðin, þá fórum við og tókum við 4 þætti hérna landsliðið sem var að fara á HM, voru með í því fjölmiðlafári öllu saman. Við hérna N4 sem var ótrúlega skemmtilegt, ótrúlega mikil vinna, ég held ég var aldrei unnið jafn mikið á stuttum tíma. En ég fór að fara yfir þetta líka, allir þessi þættir, búin að vera í íþróttaþáttum mest, en samt á þessum tíma, á þessu ári, þá er ég búin að taka viðtal við 4 ráðherra, forseta Íslands, forseta frúna og breska sendiherrann. Geraðu betur, vá! Þú ert náttúrulega búin að vera með taktíkina og svo ertu með einslega norðan og þarna lengri leiðin. Já. Er ég að gleyma einhverju? Já, uppskrifta góðum degi. Uppskrifta góðum degi, það er reyndar þáttur ef við ætlum að fara yfir svona tökudaga, eftirminnilega tökudaga, þá hlýtur það að vera uppskrifta góðum degi. Það er náttúrulega fáránlegt að vera í vinnunni í þeim þáttum. Dálítið fáránlegt í þessum. Það er engin vinna. Það er luxus. Já, svo ertu líka aðeins búin að vera með okkur að austan. Að austan, já. Við erum alltaf ekki mörg, þannig að við dreifum okkar. Allir á dekk, já. Ef að fara aðeins yfir svona erfitt að draga sig úr þessu, sko, en svona á landsvísu, sko, eitthvað sem stendur upp úr fréttatengt. Mér fannst eiginlega fréttnæmt að það varð ekki eldgos. Það er fréttnæmt? Já, mér finnst það, og ekki jarðskjálftar af neinum stærðargráðum.
nema það bara mannlegir jarðskjálftar. Já. Og það hægt að laga það, sko. Mér finnst þetta hafa verið gott ár. Þetta er alveg örugglega gott ár. Það situr þó nokkuð í mér sem er búin að vera á kafi í atvinnumálum og svona, að hafa til dæmis, ég fór á Hvammstanga, tók þar viðtal við sveitastjóran og það var bara byggingakranar allt, það var að byggja þar. Uppgangur. Og hafa tekið viðtal líka við sveitastjórn á Blönduósi. Ég veit ekki hvað ég er búin að gera margar fréttir Blönduós að sé alltaf farið til andskotans. En ekki núna. Það er verið að byggja og það er bara sko uppgangur. Og taka og fá að fylgjast með þessu að þetta er svo gaman og svo gefandi að við erum á uppleið. Geggjað. Ég hugsaði svo í íþróttalífinu þá hljóti það náttúrulega að vera HM-ævintýri þegar þjóðin fylgdi strákunum okkar út til Rússlands. En síðan komst ég að því líka þegar ég fór að gera íþróttaþættina hér íþróttir á landsbyggðunum, þá komst ég að því að það eru Íslandsmeistarar og lið í efstu deildum út allt í öllum greinum. Það er alltaf einhver grein sem ég er ekki búinn að fjalla býtu, það er geggja hokkilið hérna, en það er líka listskautar og svo eru frjálsar íþróttir og skák og ég veit ekki hvað. Alls staðar eigum við einhverja Íslandsmeistara, Norðurlandameistara eða heimsmeistara. Þannig að þú átt nóg efni í þætti á næsta ári líka. Já, næstu árin bara. Já. Og á þessum jákvæðu nótum þá ætlum við að keyra þetta partí í gang. Skúli og Kalli, þið kannski takið kampavinnið og Marja græjar blissinn og áhorfendur góðir. Við ætlum að halda áfram að láta verkin tala á næsta ári. Takk fyrir áhorfið í ár og endilega fylgist með okkur á næsta ári. Við ætlum að fá allt starfsfólk í húsi, í stúdíó og hvar eru glösin? Dreymdi ég væri sofandi en vakandi. Dreymdi ég væri sofandi en vakandi. Núna þungur að segja æskunni svo á eina ungu. Já, eina ungu. Svo dansið við, dansið við, dansið með geti, dansið við.